Assalamu alaikum baadiŋolu, aniŋ ali baadimaalu Sulayman Cham, Kunkuja UDP Political Bureau. Bii ŋa kibaaroo miŋ soto, wo le mu Honorable Boni Dabo. N si n lamoyi Honorable Boni Dabo la, a la kibaaroo to a ye miŋ soto, then niŋ n bota wo la ntelu fanaŋ ŋa miŋ soto, n si naa lafi a kaŋ Ala la deemaaroo to, inshallah. Ŋa ali kontoŋ baake, aniŋ ali baadimaalu Sulayman Cham, Kunkuja UDP Political Bureau channel. N be ali kontoŋ na baake. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu aniŋ ali baadimaalu Honorable Umar Boni Dabo. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na natolu bee timma la. Adama Barrow government is all about leadership fraud. Adama Barrow la mansakundaa, a la maraloo bee mu ɲaatonka kuruŋolu le be faariŋ jee, anduŋ ɲaatonka suŋolu le be jee, anduŋ ɲaatonkolu le ka suuɲaaroo ke. Wo le be Adama Barrow la mansakundaa kono. Wo le mu leadership fraud, leadership fraud. Wo le be Adama Barrow la mansakundaa kono. Ok. Niŋ a be banku wo banku kaŋ, a bankoo nene la fankoo buka taa ɲaato. Because a bankoo la fankoo, wo le mu a bankoo la naafuloo, wo ɲaatonkolu le ka i munafaŋ wo la. Banku diŋolu be bataa niŋ konkoo niŋ mindoo kono. Gambia be wo le kono, m be temboo miŋ to saayiŋ. Niŋ ɲaatonkolu ka i munafaŋ bankoo la naafuloo la, soto feŋo, bankoo diŋolu buka i munafaŋ noo a la, bankoo diŋolu konkoo niŋ mindoo, kuuraŋo niŋ baluu koleyaa, karaŋ koleyaa, dookuntayaa, wo le ka tara faariŋ wo bankoo kaŋ tep, because muŋ ne mu, naafuloo miŋ ɲanta wo bankoo dookundi la, wo naafuloo itolu ka wo le tara ye a ke i la accountolu to, itolu ye ke millionnaire ti, bankoo ye fuwaariyaa. Gambia be wo le kono. Gambia be fuwaariyaariŋ ne, a bala jaatoo, bari Gambia la ɲaatonkolu keta naafulutiyolu le ti. I keta fankamalu le ti. I keta millionnairelu le ti. I ka i bo wo le domo le, i niŋ i diŋolu ye a domo, i niŋ i mamariŋolu ye a domo fo i ye faa. Bari bankoo diŋolu miŋ taa mu feŋo ti, wolu be fuwaariyaa kono, i be faa la fuwaariyaa kono, i mamariŋolu be faa la fuwaariyaa kono, i diŋolu be faa la fuwaariyaa kono, aniŋ koleyaa jawoo. So, wo le na bankoo la ɲaatonkoo niŋ i kuruyaata, ali ka wo ɲaatonkolu le faliŋ. Bari wo ɲaatonkolu faliŋo ka kumaasi muntoo le, wo le mu mansakee miŋ be jee, ka wo mansakee le bondi. Niŋ i ye wo mansakee bondi, niŋ a siita, a bi naa muruŋ na ka wo ɲaatonkolu le faliŋ, niŋ mansakee kendoo le mu. Yoo, Adama Barrow ŋa ate le faliŋ, ŋa Yaya Jammeh bondi, ŋa Adama Barrow ke jee. Adama Barrow naata, a maŋ soŋ moo kuruŋolu bondi la, a ye moo kuruŋolu tu jee, a continueta kuruyaa la, aniŋ wolu moolu miŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ ka bankoo la naafuloo tiɲaa. So, niŋ ŋa mansa kendoo ke jee, a be ɲiŋ moo kuruŋolu, ɲaatonka kuruŋolu bondi la le. So, ɲiŋ ɲaatonka kuruŋolu minnu be bankoo kaŋ, wolu le fanaŋ be keloo ke kaŋ, ka a fo banku diŋolu ye oppositionolu be banku tiɲaa la, oppositionolu ka miŋ fo ali ye a maŋ ke tooɲaa ti, Ousainou Darboe maŋ beteyaa, UDP be teŋ ne, UDP be teŋ ne. Kaatu muŋ ne mu, i ye a loŋ ne ko niŋ ɲaatonkoo falinta miŋ mu Adama Barrow ti, itolu bee be foo la i la palaasolu la kaatu i ye suuɲaaroo niŋ tapaleyaa dammaa le ke. Bari banku diŋolu, n si ali lamoyi ɲoo la. Naafuloo miŋ ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka duŋ muntoo le? Hani bii konkoo be ntolu la, mindoo be n na, booroo te lopitaanoo to, m be faa la duuma siloolu kaŋ, m be faa la sukoridaalu kono, m be faa la buntonkoŋolu to, fuwaariyaa be faariŋ bankoo kaŋ, anduŋ ntolu le taa mu wo kodoo ti. Banku diŋolu, n si ali lamoyi baake. NPP nkoolu, ntolu le niŋ i denta ɲiŋ bankoo la. I maŋ ke luntaŋ ti banku diŋolu lomu i ti ko ntolu mu banku diŋo ti ɲaameŋ. Bari NPP nkoolu, miira fula le be wolu bulu. Miira doo wo le mu, m bota UDP le, m be a je la UDP te mansa la jaŋ. Wo moolu be wolu kono le, minnu be wo keloo ke kaŋ. Bari minnu be wo ke kaŋ bii, m be temboo miŋ to, bii, kunuŋ, m maŋ a fo kunuŋ de. Kunuŋ minnu sawunta i bota UDP, bee le be a fo kaŋ ko UDP, m bota wo le to, i te mansayaa la jaŋ, i ka UDP kiiliyaa pour i kana mansayaa. Ka a je ko UDP sawoo te loo la itolu la. Bari bii, i ye a suutee ko UDP la mansayaa niŋ a la mansayaa baliyaa maŋ ke bankoo la problemoo ti. Bankoo la problemoo mu Adama Barrow le ti. Adama Barrow le be bankoo tiɲaa kaŋ, anduŋ bankoo ɲanta dookuu la bankoo la kodoolu la, UDP be ɲiŋ ne fo kaŋ. So wo moolu minnu ye suuteeroo ke, wolu le ka bo NPP ka naa muru UDP. Ko bankoo la kodoo le ɲanta bankoo dookuu la, bankoo be tiɲaa kaŋ ne. Bankoo la ɲaatonkoolu be bankoo la naafuloo bee suuɲaa kaŋ. I be i diŋolu niŋ i mamariŋolu dadaa la. Ntolu diŋolu niŋ mamariŋolu be tiɲaa kaŋ. Wolu ye wo suutee kiliŋ. Fulanjaŋo, minnu ye a muta ko UDP le ye Yaya Jammeh bondi, wolu fanaŋ taata laa Adama kaŋ, i ye a je ko UDP te mansa jaŋ kaatu itolu le m bondi. Bari wolu fanaŋ, moolu minnu ye suuteeroo ke ko wo nte solutionoo ti. UDP maŋ tara Yaya Jammeh noo kaŋ. UDP be bankoo la marali jawoo le noo kaŋ. Ka a je ko marali jawoo ye bondi. I ye a suutee ko biriŋ Yaya Jammeh taata, i ye a je ko hani bii UDP be continuer kaŋ ka struggle ka ɲiŋ bankoo ɲini, kaatu marali jawoo le be jee. Wolu ye wo suutee, wolu fanaŋ bota NPP, i be bo la kaŋ Adama Barrow kaŋ, i bi naa UDP. Saayiŋ minnu be Adama support kaŋ, ali si i lamoyi n na baake, atolu banku diŋolu. Minnu be Adama Barrow support kaŋ, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko ɲaatonkolu lomu i ti, kacaa faŋo too moolu ti, leadership fraud, leadership fraud. Wo le mu ɲaatonkoolu minnu ye a loŋ ko i be tapaleyaa ke la officeolu kono, i be naafuloo suuɲaa kaŋ, i be a maabo kaŋ, i ye faŋ fankamaayandi a la. Ɲiŋ ɲaatonkoolu, ɲiŋ karannaalu, ɲinnu le ye faŋ ke moolu ye moo kendoo ti bankoo ke, ka a fo banku diŋolu ye ko UDP political party maŋ beteyaa, Ousainou Darboe be teŋ ne, kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne. I ka a fo miŋ kamma wo le mu, palaasoo miŋ bi jee, i maŋ lafi i ye bo jee. Kaatuŋ palaasoo miŋ bi jee, niŋ i ye a je i ka Ousainou Darboe maa, i maŋ lafi Yaya Adama Barrow le ye bo jee, Ousainou ye sii, itolu miŋ be tiiɲaaroo la. UDP be keloo ke kaŋ ka a fo tiiɲaarilaa le ye bo mansakundaa kono. UDP be keloo ke kaŋ ka a fo ka a je ko bankoo la naafuloo ɲanta gardee la le. Itolu miŋ ye wo suuɲaaroo niŋ wo tapaleyaa ke, i ye i niyo bee laa jee, i maŋ lafi ka bo jee. I ka banku diŋolu neenee neŋo la. I ka a fo UDP maŋ beteyaa. I be a fo la i ye ko sii party le mu. Niŋ i winta i be siyolu le bayi la jaŋ. Niŋ i winta i be moolu le bayi la jaŋ. Adama Barrow faŋ ka funti a ko, niŋ i ye Mandinka kaŋo fo i ye ko i bota Gambia le. Wo le mu Mandinkoolu ye i faŋo muta miŋ ne ti. Niŋ i ye Suruwaa kaŋo fo i ye ko i bota Senegal le. Niŋ i ye Fula kaŋo fo i ye ko i bota Guinée Conakry le. Niŋ i ye Sarakule kaŋo fo i ye ko i bota Guinée Bissau le. Adama Barrow faŋo ye a neŋo loo ɲiŋ kaŋ, ko UDP mu sii party le ti, niŋ i winta i be siyolu le bayi la jaŋ. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo. A ye ɲiŋ fo miŋ kamma wo le mu pour a la palaasoo miŋ be jee, a kana a bondi wo palaasoo to. Niŋ a bota wo palaasoo to, i ye naafulu suuɲaa niŋ bankoo kasaaroo miŋ ke, i be a joo la le, i be i buloo loo la a kaŋ ne. Bari UDP maŋ ke wo party ti, miŋ be a tinna i ye wo semboo soto fo i ye ke ka moolu le bayi ɲiŋ bankoo kaŋ, i moolu miŋ tarata ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu UDP ye wo moolu tara ɲiŋ bankoo kaŋ ne. UDP ye a tara le moolu keta banku diŋolu ti. UDP ye a tara le moolu wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ. I niŋ banku diŋolu le be UDP kono, i niŋ moolu le denta ɲiŋ bankoo la. Ite be jamaa le bayi la noo jaŋ, i ye a luwaa bondi miŋ? I mansa te ɲaa wo ɲaa, i maŋ a luwaa a semboo soto. So i ka moolu neenee wo le la, karannaalu le ka n neenee, karannaalu le be bankoo tiiɲaa kaŋ, karannaalu le be UDP tiiɲaa kaŋ niŋ i neŋo la. Ka a fo moolu ye duuma la ko, niŋ i winta i be ɲiŋ ne ke la, i be ɲiŋ ne ke la, i be ɲiŋ ne ke la. A si a tara wo nte itolu la problemoo ti de. I be UDP kele kaŋ pour wolu le kana mansa, bari itolu la palaasoo miŋ bi jee i be wo le kele kaŋ. Because ɲaatonkoo le ka faliŋ. Niŋ i ye ɲaatonkoo faliŋ, a ye moo wo moo tomboŋ, moo kuruŋ wo moo kuruŋ tomboŋ mansakundaa kono. Ite ɲaatonka kendoo niŋ i siita i ka i bee bondi le. N be example o bondi la muntoo le. Juma Faye Sénégal. Juma Faye Sénégal, biriŋ i be struggle kaŋ, Macky Sall be lipa la, a be soroŋ na, a be maabo la, a be bori kaŋ miŋ na bii i be wo le kono. Macky maŋ lafi a ye bo jee, a ye problemoo soto. Wo ministersolu minnu be Macky noo kaŋ, i maŋ lafi Macky ye bo jee pour i kana itolu bondi. Saa ali a jiibee n ka miŋ fo ali ye. Biriŋ Juma Faye winta, siita aniŋ Ousmane Sonko, Macky la ministersolu i maŋ i bondi. I ye i bondi le kaatuŋ saayiŋ Juma Faye le mu président ti. Saayiŋ Macky maŋ semboo soto. Kaatuŋ président wo le ka ministersolu tomboŋ. Président wo le ka directorolu tomboŋ. Président wo le ka permanent secretary tomboŋ. Komiŋ Adama Barrow bi jaŋ ɲaameŋ. Ate le ye minister tomboŋ, ate le ye director tomboŋ, ate le ye permanent secretary tomboŋ. Ate le ka ɲiŋ moolu tomboŋ, ɲaatonkoolu tomboŋ ka i ke mansakundaa kono. Wolu le be mansakundaa suuɲaa kaŋ i naati Adama. Wolu le be mansakundaa tiiɲaa kaŋ. Adama be deeriŋ a ɲaa kaasi la. So i ye a je ko niŋ Adama Barrow bota ɲiŋ siiraŋo kaŋ doroŋ, itolu bee be problemoo soto la le. Kaatu i be i bee bondi la le. Anduŋ i be bankoo la kodoo joo la, i bi naa fuwaariyaa la le. So wo le be keeriŋ bankoo kaŋ. Ali be example taa la président foloolu le, minnu ye bankoo tiɲaa, président foloolu. Ɲiŋ bankoo, Afrika bankoolu minnu bee bi jaŋ. I le, i bee fuwaariyaata. I ye doolu soroŋ, doolu faata. I ye doolu soroŋ, doolu faata. Ali a jiibee doroŋ. Umar Bashir Sudan, a be sorondiŋ. Niŋ i naata Guinée Conakry, i la présidentolu le. So a be teŋ ne, Macky Sall fele, a taata a borita, kaatu boroo le mu, a taata sii Sénégal. Bari a la ministersolu minnu bi jee, i ye i bee bondi le, ministre kutoo le ke jee. Because minnu siita saayiŋ président kutoo le siita. Wo le niŋ i ka président le faliŋ, niŋ i ye président faliŋ, président ka naa mansakundaa faliŋ. Président wo le ka ministersolu tomboŋ. So Gambia be wo situation o miŋ to, karannaalu minnu be n na mansakundaa kono, wolu le be oppositionolu kele kaŋ niŋ neŋo la. Pour moolu ye faa oppositionolu le, itolu be palaasoo miŋ to i tu jee, i la baluwo ye sooneyaa. Bari naafuloo miŋ tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye ɲiŋ bankoo diŋo bee ke fankamaa ti le. A ye ɲiŋ bankoo balundi le. A ye konkoo bayi ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A ye karaŋo kele ɲiŋ bankoo kaŋ a ye a londi. A ye jaatikendeyaa kele ɲiŋ bankoo kaŋ a ye a londi. A ye bankoo diŋolu ɲandi i faŋo to. A ye Gambia ke Singapore ti. Ka naafuloo miŋ bee dunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a maŋ nafaa feŋ na, a bee suuɲaata le. A bee le suuɲaata. Ali si a lamoyi ɲiŋ OIC la. OIC kodoo miŋ dunta jee a siyaata le. Naafuloo miŋ dunta jee a siyaata baake le. Bari mansakundaa maŋ a nankamoo fo ntolu ye naafuloo jelu le dunta OIC. Hani bii m maŋ a nankamoo loŋ. Bari moo doolu ka a fo le ko 225 million US dollars wo le dunta OIC. OIC ye wo le dépense. OIC ye wo le dépense, 225 million. OIC ye wo le dépense ɲiŋ programme o kono miŋ keta Gambia jaŋ. Niŋ ali ye a jiibee, siloo miŋ ye a loŋ ko OIC be a dookuu kaŋ, Adama Barrow ko OIC maŋ feŋ ke jee. Bari i ko OIC siloo le mu. Niŋ ali ye a siloo jiibee, a dunta airportoo kono le. I ye airportoo muta le, i ye a la wo dulaa ɲiŋ kuntu. Siloo ɲiŋ dunta a kono le. Ŋa a miira m bee ŋa wo je le. Siloo la duŋo, wo dulaa miŋ i ye a kuntu airport la wo sansaŋo, fo i ye siloo bondi jee, ɲiŋ siloo ɲanta duŋ na airportoo kono le, fo airport cok. Niŋ a dunta airport, fo a dunta airportoo kono. Ɲiŋ luntaŋolu jiita airportoo kono, i ɲanta naa la niŋ wo siloolu la, i ye taa i la destinationo to. So, siloo ɲiŋ ɲanta ke la flying over le ti. Komiŋ ko i ye Old Yundum siloo ke ɲaameŋ, i ye bridgeoo ke santo, moolu ka sele niŋ wo la, doolu ka duŋ niŋ duuma la. Ok, airport junction ɲanta ke la wo le ɲaama. A ɲanta ke la flying over le ti. Siloo ɲanta duŋ na airportoo kono le, flying over ye tara jee. I si a je niŋ ɲiŋ luntaŋolu naata, i si i escort, i ye i selendi niŋ santo le jee, i ye taa, trafficoo te congest la. Bari ŋa a je i ye airportoo la wo dulaa kuntu, i ye siloo kuura jee, bari i maŋ naa dookuu. Feŋ te fo i ye bankoo la depensoo bee domo. Ŋa a moyi koteke ko, Saudi ye 41.5 million US dollars le dii Gambia mansakundaa la puru i ye airportoo dookuu. Niŋ i ye a moyi ko planeolu le maŋ kunjaŋ na, airportoo dooyaata, i be taa jii la Senegal. Saayiŋ i ye kodoo miŋ dii itolu la puru ka airportoo dookuu, because ŋa wo fanaŋ je safeeriŋ ne. Ŋa a je le. 41.5 million US dollars. Ok, saayiŋ, niŋ a be wo ɲaama, hani bii, Gambia maŋ naa i faŋo soto noo ɲiŋ OIC kono. Gambia maŋ i faŋo soto noo ɲiŋ OIC kono. Ɲiŋ kuwo balafaa warata baake, a niŋ a jaakaloo. N na kodoo bee tiɲaata. Airportoo, niŋ OIC be ke la daameŋ, niŋ i la airportoo, OIC be ke la banku wo banku kaŋ, niŋ i la airportoo dooyaata, OIC ka depensoo dii i la le, i la airportoo la capacity lafaa, puru planeolu si jii noo jee. Ntolu foota wo la le. Ɲiŋ keta Senegal jaŋ ne. Senegal maŋ taa motoo luwaasi dulaa to. I maŋ taa jii moo la airportoo to. Senegal ye OIC hosuluyaa soto puru ka Senegal develop. OIC niŋ a keta i ye a ka develop le, i ka yiriwaa le soto. I ka dulaa ɲontaŋo le soto. Yaya Jammeh ka ɲiŋ ne fo ko a be Gambia ke la Dubai ti. A be ɲiŋ OIC le lobby kaŋ. Je, n foota sila kendoo la. N foota baluu kendoo la. N foota naafuloo la. N foota hoteeloo la. Hoteeloo miŋ ɲanta loo la le. Hoteeloo miŋ ɲanta loo la le. Hoteeloo ɲanta loo la 2 point something billion. A kodoo dunta buntoo le. N foota hoteeloo la OIC kono. Ŋa boyoo dammaa le soto jee. Siloo la fanoo i ye a talaa le. I ye siloo la fanoo talaa le. Wo siloo miŋ i ye a fanundi, a bee ɲanta ke la siloo le ti. Bari saayiŋ i ye a la fanoo talaa, i ko wo duuma fanaŋ bee be concrete ke la le, walla a bee be ke la manoo le ti. Wo te ke la manoo ti koteke. Ŋa bonoo dammaa le soto jee. Kodoo miŋ dunta ɲiŋ dulaa siyaata le de. Kodoo miŋ dunta jee a siyaa baata le. Bari kodoo dunta jee, a ɲanta duŋ na dookuwo miŋ kunto, kodoo maŋ wo le ntolu nafaa wo le la. Wo le na leadership fraud le be jee. Moo wo moo mu ɲaatonkoo ti daameŋ, ite le marata wo depensoo la, niŋ wo depensoo dunta ite bulu, i ka a bee ke i la jiboo le kono. I kara kiliŋo bee suuɲaa. Gambia be wo situationo le to. OIC, ŋa mantoora baa le soto jee. Ŋa tiɲaa miŋ soto jee, a semboo baata le. Niŋ wo bota jee, Adama Barrow ye tabiri, a niŋ a la mansakundaa ye tabirilaa le bondi Morocco le. I naata i samba ne, i be joo la Kodibaa la. Wo le be marariŋ logistique la. OIC la logistique. I ye a loŋ wo te ke la million dantaŋ ti. Wo be ke la millioŋolu le ti. OIC la depensoo millioŋolu. A be ke la wo le ti. Saayiŋ Gambia ntolu bi taa miŋ? Ali a fo n ye. Kaatu niŋ i ye a jiibee, soojaaroolu la domoroo dammaa dammaa 8 million. Ŋa a moyi miŋ na, NPP la diyaamulaa le mu. NPP la media diyaamulaa le wo fanaŋ ti. Ali si i lamoyi a la ka miŋ ne fo. Baawo ko soojaaroolu minnu ye a loŋ ko i be airport to, soomandaa fo tiloo boyita, i maŋ domoroo ke, i maŋ kontoŋ, i maŋ daasaama, i maŋ kontoŋ, i maŋ siibaŋ. Fo i complainta. I la miŋ diyaamuta wo to, NPP nkoo miŋ diyaamuta i la media. A ko i ye 8 million ne dii wo moolu la puru i ye wo depensoo ke wo soojaaroolu kunto, security kunto minnu be airport. Saayiŋ bari m bee si ali lamoyi a la. M bee si ali lamoyi. Mariama, i ye meŋ fo wo le mu. Aduŋ saayiŋ saayiŋ nte n na information meŋ faŋo soto ŋa a miira OIC, 8 million i ye wo le dii ɲinnu la puru i niŋ soojaaroolu la domoroo. Airport to domoroo meŋ ɲanta ke la jee 8 million. Saayiŋ noo, mennu marata wo dinkiraa la, i ye wo kodoo bee dii wolu la. I ka understand, biriŋ soomandaa tele 6 fo ɲiŋ wulaara, mennu ye a loŋ ko noo wolu be dookuu la jee security, wolu maŋ domoroo soto, ite a miira noo wo kodoo dunta mennu bulu, wolu be dookuu kendeŋ la baŋ? Because niŋ n ka meŋ fo teŋ ko niŋ president mennu tomboŋ a laata i la laadaa, i la dookuu noo la noo teŋ niŋ teŋ. I ka moolu tomboŋ dookuwo la le, ite laata a la ko a be dookuwo ke la ne. A ye a tara nuŋ ka ŋaniyo maŋ tara i la tookuyaa be sulariŋ wo le la. Ɲiŋ tookuyaa meŋ keta teŋ bii, jamaa le to, oppositionolu be jamaa le toofo la. I be ntolu le too fo la, bari duniyaa be miŋ ne fo la, wolu be a fo la ko Gambia. Duniyaa. Ok, ali ye a la kumoo moyi le. A ko 8 million i ye wo le dii i la. Bari 8 million dunta minnu bulu, wolu le ye kodoo domo. Komiŋ n ka miŋ fo ali ye, ɲaatonka kuruŋolu le be Gambia kono. I ye a loŋ ɲiŋ fanaŋ be wo le fo kaŋ. Bari ate ka miŋ fo ko, Adama Barrow maŋ a loŋ, Adama ye le ɲiŋ ɲaatonka kuruŋolu tomboŋ. Adama ye moolu minnu tomboŋ, ate ka a fo ko Adama ka a laata wolu la a ye i tomboŋ. Hani, bankoo laata minnu la, Adama Barrow ɲanta wolu le tomboŋ na. Bankoo laata minnu la. Bari bankoo maŋ laa minnu la, i ye banku diŋolu toora, i ye i buutee, i ye i la naafuloo suuɲaa, i ye i kasaara. Adama Barrow ye wolu le ke mansakundaa kono. Niŋ diyaamuta, a ka a kaŋ ɲaa walla a ko semboo le be a la. Saayiŋ Adama be mansakundaa beteyandi la ɲaadii le? Kaatu Adama Barrow faŋo lafita wo le la. Bankoo ye tiɲaa. Mansakee miŋ be siiriŋ, a lafita bankoo ye tiɲaa. A ye moo kuruŋolu tomboŋ, banku diŋolu be diyaamu la. Adama ye ɲiŋ moo kuruŋolu taa kumaasita, UDP-nkoolu diyaamuta. I ka a ye ko UDP-nkoolu maŋ lafi i ye moolu taa dookuwo la. Wo moolu miŋ a ye taa, i bee moo kuruŋ. Wo moo kuruŋolu le be bankoo tiɲaa kaŋ i niŋ Adama Barrow. Aniŋ i be dendiŋ, i be bankoo kasaara kaŋ. So Adama le ye a loŋ ko a ye moo kuruŋolu le tomboŋ. Moolu miŋ ye i samba Janneh Commission, i ye bankoo la naafuloo tiɲaa, ite ye wolu taa ka i joo bankoo la naamoo la. Ousainou Darboe ka a ye ko, minnu ye bankoo la naamoo tiɲaa, minnu ye bankoo diŋolu mantoora, i bondi sistemoo kono, i ka naa i joo bankoo la naamoo la. I ko Adama Barrow, Ousainou ko Adama Barrow le moolu bayi. I ye Ousainou Darboe la kumoo frame teŋ ne. Bari wo moo kuruŋolu miŋ ye taa bii, bankoo be mantooroo miŋ bee kono, Ousainou Darboe la yaamaroo miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow baranta ka a taa. Ousainou Darboe ye bankoo kanoo miŋ ke ka Adama yaamari, puru bankoo ye loo a moo fula siŋo la. Moo kuruŋolu ye bondi sistemoo kono, Adama Barrow balanta. Bii i bankoo la na kasaaroo bee, a la tiɲaa bee, Adama Barrow niŋ wo moo kuruŋolu. So n lafita miŋ tandi la ɲiŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka miŋ fo ko oppositionolu be a fo la itolu le mu, NPP maŋ feŋ ke ɲiŋ dulaa. NPP maŋ anything ne ke jee. NPP kana a miira ko, UDP-nkoolu ka i against le ko i be bankoo la naafuloo le tiɲaa kaŋ. Hani de, NPP te bankoo la naafuloo tiɲaa la noo de. N ŋa ɲiŋ fo ali ye le de. Problème kiliŋ ne be NPP niŋ UDP teema. UDP ka tooɲaa le fo moolu ye Adama Barrow la kuwo to, ko a be bankoo tiɲaa kaŋ ne, a be bankoo kasaara kaŋ ne, a be moo kuruŋolu le taa kaŋ. NPP-nkoolu ka a fo wo nte tooɲaa ti. Because itolu ka Adama Barrow dammaa le je, i be wo le faasaa kaŋ. I ke ka UDP le condemn, i ke ka UDP le konnanteyaa, i ke ka Adama Barrow le faasaa. So wo faasaaroo miŋ i ka a ke, tooɲaa ti jee, tooɲaa te a kooma, i maŋ loo tooɲaa kaŋ. Bii wo le be m bee busa kaŋ busoo la. Bii wo tooɲaa le naata muruŋ a be m bee kuluu kaŋ. Because itolu balanta tooɲaa la le. Ɲiŋ ne be ali niŋ UDP teema. Bari UDP maŋ a fo ko NPP ka naafulu tiɲaa le ke jaŋ de. Atolu te naafuloo tiɲaa la noo de. Atolu la naafuloo ka a tiɲaa, ka a muta ali buloo la ka a tiɲaa, Adama Barrow le be wo ke la. I buka a je, niŋ a maŋ tanba ali ɲaato miŋ na, wo buka ke. Niŋ a maŋ kodoolu dii ali la, ali buka taa noo kampeeɲoo la. Niŋ a maŋ motoo dii ali la, ali buka taa noo. So atolu ka naafuloo tiɲaa wo siloolu la. Bari atolu te account la wo la. Adama Barrow le be caution na account wo la ko, kodoo miŋ i ka a dii moolu la, oppositionolu la, walla i ka kodoo miŋ dii i la party la, bankoo la naafuloo la, luwaa maŋ wo fo. Luwaa maŋ a fo mansa ye sii, i ka moolu la kodoo taa ka i ke i la party balundaa la. A te luwaa kono de. Niŋ i ye a ke i be tiɲaaroo la, i be fraud la, i be tapaleyaa la. So atolu maŋ, NPP-nkoolu, atolu te bankoo la naafuloo tiɲaa la noo. Atolu be bankoo tiɲaa kaŋ niŋ ali neŋolu la. Atolu be bankoo tiɲaa kaŋ ka a murundi kooma niŋ ali keebaaroolu la. Wo le mu ka moolu condemn tooɲaa la, ka moolu balandi tooɲaa la, ka bankoo diŋolu filindi, miŋ mu tooɲaa ti ali ye balaŋ a la. Bii ali ka naa wo tooɲaa le fo banku diŋolu ye. Bii ali be looriŋ wo tooɲaa le kaŋ. Bii ali lafita wo tooɲaa samba la niŋ siloo miŋ na, a te taa la noo. Kaatu muŋ ne mu, niŋ i lafita wo tooɲaa londi la, i be Adama Barrow le coodi la ko a maŋ beteyaa. Niŋ ali ye Adama Barrow coodi ko a maŋ beteyaa, Adama le be bankoo tiɲaa kaŋ, Adama le ye ɲiŋ ɲaatonkoolu tomboŋ. Ntolu niŋ atolu NPP-nkoolu bee, ŋa naa laa ɲoo kaŋ, ŋa naa Adama Barrow bondi, bankoo ye loo a moo fula siŋo la. Atolu ɲanta wo le ke la. Bari niŋ ali ye Adama tooɲaa, ali ka a fo Adama ye ko, moolu le be i la sistemoo kono, i be tiɲaaroo la, m maŋ a loŋ fo i ye a loŋ ne baŋ. Adama Barrow le ye wo loo ite ti, because Adama le ye moolu tomboŋ. Adama le ye tombondiroo ke a ye ke jee. So, Adama ye miŋ loo ite ka wo le fo a ye. Ok. Saayiŋ, hani saayiŋ, ŋa n lamoyi a la kumakaŋo la. Hani saayiŋ. Gambia oppositionolu be jele kaŋ na le. Because wolu ye a miira nuŋ ko ntolu le taa mu ɲiŋ kuwo ti. Hani m buka jele. So wo moo siifaalu, wolu jarata le baŋ i ye wolu tu palaasoo ɲiŋ to baŋ? 8 million dalasi, dalasi million 8, i ye wo dii ite la, i ko i ko moolu la domoroo, i la baluwo le mu ɲiŋ ti. Fo janniŋ programoo ɲiŋ be baŋ. Because meŋ ye informationo dii n na de, you know, a maarii be State House. I ko na sa, i ye wo 8 milliono dii ite la. I maŋ soŋ na moolu la domoroo taa la, you know, ka a dii i la. Wolu niŋ konkoo ye tiɲaa. Fo journalistolu ka wo saŋ. I ye a moyi le. A ko, a la informationo miŋ ye a dii a la, a maarii be State House le. Means, a ka miŋ tandi ne jaŋ, a ye informationo miŋ soto a genuine-ta le. Relevant informationo miŋ ye a loŋ ko, he take it from the authority. Authority miŋ ye a loŋ ko a be State House le kono. Wo le ye a tandi ate la ko, 8 million ne diita ɲinnu dépense to logistique pour soojaarolu la domoroo. Yoo, bari a ka miŋ fo ko oppositionolu be jele kaŋ itolu la le. Wallahi, NPP-nkoolu, oppositionolu niŋ i jeleta ali la, i ye ali tooɲee le. Niŋ i jeleta le, i ka jele i faŋolu la. Because n ka miŋ fo ali ye, wo le mu ŋa a dendu ŋa naa Adama bondi, bankoo be tiɲaariŋ ne. So niŋ n ko n ka jele ali la bankoo la tiɲaa la, woto n ka jele n faŋolu la, kaatu n niŋ ali bee le be a kono. N buka jele ali la de, wallahi NPP nkoolu, n buka jele ali la. N lafita ali ye tooɲaa le je. Bari ali ye tooɲaa je, ali maŋ paree ka loo tooɲaa kaŋ, ali lafita tooɲaa kele la ka taa turu be UDP keloo la. UDP maŋ tara NPP kele kaŋ. UDP maŋ tara opposition kele kaŋ. Opposition le be funti la ka UDP kele, bari UDP te opposition kele la jaŋ de. Ali te a moyi la UDP la ɲaatonkoo la jaŋ, walla UDP politician o la jaŋ, ka a fo opposition kaari be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne. N ka a fo le ruling party, wo le mu Adama Barrow la mansakundaa ti. Niŋ ŋa wo maa, NPP nkoolu ka jaabiroo miŋ ke, n ka NPP jaabi, wo le n niŋ NPP ka confrontation o soto sometimes. Niŋ ali ye Ibrahima Silla la kacaa lamoyi, a ye a la kuwo bee base UDP le kaŋ, a ko ntolu le be kamfaariŋ, ntolu le ka kumoolu fo. Ibrahima Silla ka wo le fo. So, Ibrahima Silla wolu be UDP keloo la. UDP duŋ be bankoo la ɲantoo le kele kaŋ. Bankoo diŋolu be miŋ kono ye bo jee, bankoo la naafuloo ye garde, suuɲaaroo miŋ be jee a ye bo jee. Naafulu jamaa le suuɲaata ɲiŋ OIC de. Ibrahima Silla ko 1 kilometer, $1 million. 1 kilometer, kilomita 1, miliyoŋ 1. A ko siloo ka dookuu wo le la. I ye a loŋ wo ɲoŋ faniyaata keriŋ. Bensouda ye 15 kilometer dookuu 4.5 million US dollars la. 15 kilometer, kilomita 15. Bensouda ye a dookuu miliyoŋ 4 niŋ talante la, 4.5 million. Ibrahima Silla ko 1 kilometer, 1 million US dollars. Ali ɲiŋ jiibee doroŋ. Niŋ wo mu, woto Bensouda ɲanta 15 million US dollars le dii la contract manoo la, a ye dookuwo ke a la. Bari hani 4.5 million, 15 kilometer. Bari ali a jiibee suuɲaaroo bundaa, Ibrahima Silla ye a neŋo loo a kaŋ ɲaameŋ. I lafita n na naafuloo bee suuɲaa la, ka a tapaleyaa. A ko 1 kilometer, 1 million US dollars. So i ka suuɲaaroo ke teŋ ne. Wo le mu procurement fraud le bi jee. Wo procurement fraud, Ibrahima Silla be a neŋo loo kaŋ wo le kaŋ. So bankoo la naafuloo kasaarata teŋ ne. Ɲiŋ mu banku diŋolu le taa ti, ntolu niŋ atolu NPP nkoolu bee. Wallahi, NPP nkoolu, n te jele la noo ali la. Wallahi, niŋ n jeleta ali la, n ka jele n faŋolu la. Bankoo la tiɲaa n niŋ ali bee le be a kono. Wallahi, m maŋ ali muta n jawoo ti de. UDP maŋ ali muta ali jawoo ti de, NPP. Wallahi, m maŋ ali muta n jawoo ti. Niŋ UDP ye ali muta ali jawoo ti, teŋ duŋ niŋ APRC nkoolu te diyaa la. Ntolu maŋ APRC political party ke n jawu ti. APRC political party maŋ ke ntolu jawoo ti. Banku diŋolu la meeting, niŋ i bee be bankoo le kaŋ, lafita bankoo la beteyaa la. Yaya Jammeh la mansakundaa, wo le niŋ UDP be ɲoo la, bari niŋ APRC te ɲoo la de. I ye a loŋ politikoo moolu buka understand. So, APRC ye a muta ko, komi niŋ itolu le be ɲoo la, hani komi NPP be ɲaameŋ, hani. Bari Yaya Jammeh la mansakundaa taata. Ali te APRC kuma moyi la UDP la. APRC ɲanta a loŋ saayiŋ ko, i niŋ UDP te ɲoo la. Bari Ousainou Darboe diyaamuta jee ko, ŋa Yaya Jammeh la mansakundaa kele miŋ na. Bii wo le be taama kaŋ mansakundaa kono, Ibrahima Silla wolu be wo le kono bii, i be wo enjoy kaŋ, i be bankoo diŋolu condemn kaŋ, ka loo tooɲaa kaŋ. Ŋa bakisoo je te moyi, n faŋo teeri. A ko Ousainou be APRC le against kaŋ. Hani a buka i against. A ka reference le taa ko, ŋa mansakundaa miŋ kele, APRC la mansakundaa ɲaatonkoo le bi jee, because itolu le ye Yaya Jammeh tomboŋ. Bari Yaya Jammeh biriŋ i ye a tomboŋ, i ye a sindi, bankoo bee le taa mu saayiŋ. So wo le na patiili ka president o ke i taa ti. Because itolu le la candidate o mu. I ye kartee faa a winta i la ticketolu la. I ye a sindi bankoo ke ko, ntolu be miŋ dii la la, wo le be bankoo bee mara la noo. Kaatu bankoo bee le ka wo joo. So saayiŋ bankoo le taa mu Yaya Jammeh ti. Bari itolu party ka mansa ke i taa ti daliiloo miŋ na, wo le mu itolu le la candidate o mu. So wo le na niŋ i ye a president o baa ke itolu dimi. Bari i ɲanta daameŋ understand na, pointing diŋ ne bi jee, wo le mu bankoo bee le taa mu, kaatu m bee ŋa ɲinindiroo le ke, ko niŋ nte taa winta wo le be ali samba la noo. So niŋ ŋa a je ko a maŋ samba noo, moolu be diyaamu kaŋ, wo maŋ ɲaŋ na moo doo dimi la, kaatu m bee le denta bankoo la. So niŋ ntolu ŋa Adama Barrow maa, a ka NPP dimi le. So NPP ɲiŋ dimiŋ na, ɲiŋ ne ka duŋ i niŋ UDP teema. Itolu maŋ lafi ŋa tooɲaa establish, bankoo be tiɲaa kaŋ. Bari bii faŋo naata soŋ ko bankoo be tiɲaa kaŋ ne, bankoo be kasaara kaŋ ne, bankoo be muruŋ kaŋ kooma le. So a be system o be taama kaŋ teŋ ne. Ok. I ye a jiibee, bankoo miŋ benta Gambia kono, OIC, banku 15 banku fula, 52 state le benta Gambia kono jaŋ, banku 15 banku fula. Ɲiŋ banku 15 banku fuloo, president wooro dammaa le maabeeta julu kono, president wooro. President doolu ye i la foreign minister le kii, president doolu ye i la moolu le tu jee minnu be OIC faŋo la secretariat kono. Wolu ye wo le tu jee. Komi saayiŋ ŋa atolu le kii OIC la secretariat, saayiŋ atolu le represent jee, president doolu ye wo le kii. Bari banku 15 banku fula, president wooro dammaa le maabeeta wolu kono. President minnu maabeeta wolu kono, wolu te maabeebaliyaa la noo, niŋ i ye a jiibee. Sénégal, Guinée Bissau, a muŋ too kotenke Mauritanie, wolu naata le. Sierra Leone, a naata le. Wo mu naani ne ti. Fuloo ɲiŋ, n ɲinata wolu la le faŋ. Wolu fanaŋ bee mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i niŋ Gambia ye rapport soto baake le. Wolu le naata. Président wooro, président 15, président luulu, banku 15, banku fula, président wooro dammaa le naata. Ali ko OIC le succeed-ta. Wo te succeed la noo. OIC ye failure miŋ soto, a semboo warabaata le. Wo koolaa Mauritanie, i naata Mauritanie suuɲaa jee. Security be muŋ ne la? Konkoo miŋ ye security muta, wo le ye a tinna security maŋ active noo service o kono, fo i ye Mauritanie la feŋ suuɲaa noo Mauritanie. Mauritanie le ye i jii dameŋ. I taata i dunta jee Mauritanien-koolu la feŋolu suuɲaa. Ali maŋ security balundi noo, ka naafuloo be jurumuriŋ. Dou Sanno, Dou Sanno, ali la kuwo mu balafaa le ti. Ali la kuwo mu balafaa baa le ti. Dou Sanno, ŋa a je Dou Sanno niŋ camera be motoo kono. A ye a loo ministre kaŋ, Hamed Bah, a ye a loo ministre doo kaŋ, a ye a loo permanent secretary doo kaŋ. A ka a fo i ye ko, i ko a te ke la noo, ɲiŋ OIC te ke la, bari a keta le. Ali ye muŋ ne soto, ali be miŋ fo la banku diŋolu ye? Ndeysaan. Ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. Bankoo la ɲaatonkoolu, bankoo la ministersoolu, wolu niŋ kiiliyaa niŋ faadiyaa baa, i ka a tiliŋ banku diŋolu la miŋ ka wolu joo. I ko banku diŋolu maŋ ɲaŋ na diyaamu la kuu la miŋ ye a loŋ ko i ye a je i ɲaa la. Ŋa miŋ je n ka wo le fo. N ko OIC te ke la, a naata ke. Miŋ ne naŋ ko a te ke la, ali be jee le jiibee la, Dou Sanno. Adama Barrow miŋ mu bankoo bee ɲaatonkoo ti, ite Dou Sanno, n maŋ ite fo de. Baawo niŋ ite ka malu n ko ite te diyaamu la, ite te banku diŋolu ɲaawali la. Bari ite buka malu le. Bari saayiŋ Adama Barrow miŋ mu bankoo ɲaatonkoo ti, sanji jelu a be loo la a be a fo la n ye OIC be ke la ɲiŋ luŋ kaari, a buka ke. OIC be ke la ɲiŋ waati kaari, a buka ke. Anduŋ a buka funti ka a fo n ye miŋ na a buka ke. I ye a miira jamaa le ɲanta laa la niŋ i ko OIC be ke la jaŋ. Adama Barrow le ye a tinna moolu maŋ laa ko OIC be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu a ye a fo le ko sanji 3 a buka ke. A ka waatoolu bee dii, a buka ke. So niŋ banku diŋolu ko a te ke la, a naata ke, atolu ko ali ka jee le faasaa, ali ko ali ka banku diŋolu le faniyandi. Atolu le be faniyaa la dii, atolu le maŋ tooɲaa fo. Faniyaa jelu le fota n ye? Wo faniyaa miŋ bee fota n ye, wo le n jiki le tendi. Jikoo maŋ tara mansakundaa niŋ banku diŋolu teema. Faniyaa fo ye a tinna banku diŋolu jututa Adama Barrow la mansakundaa la, kaatu i buka tooɲaa fo banku diŋolu ye. So wo jikoo niŋ lannabaliyaa, jikilatee niŋ lannabaliyaa miŋ be n niŋ ali teema, wo le naŋ ko a te ke la. I be jee le jiibee la, Dou Sanno, janniŋ i be ministersoolu taa la, i be camera loo la i kaŋ. Bari Hamed Bah, a ye a jaabi kuu le. Hamed Bah ye a jaabi kuu le. I ye camera loo a kaŋ, a maŋ paree ka diyaamu. I ko a ye diyaamu, a maŋ paree ka diyaamu. Hamed Bah naata ye jaabi kuu, a ye jaabi kuu baake. I lafita a ye dameŋ fo, a maŋ naa jee fo. Wo le mu oppositionolu ko a te ke la, kaatu ali ka a samba wo le ti, i ko a te ke la, bari a keta le. Dou Sanno, atolu maŋ macoo. Atolu la majority maŋ futa dulaa to foloo. Because i ye a loŋ, niŋ i macoota, a niŋ karaŋo ɲanta taa la ɲoo la le. Bari Dou Sanno, ite maŋ karaŋ, bari i maŋ macoo fanaŋ. Baawo ite be ɲaawaloo la. Bari banku diŋolu ye right soto ka diyaamu. Naafuloo miŋ bee kasaarata ɲiŋ dulaa, miŋ ne i maŋ a fo i ye, i maŋ wo fanaŋ fo. Dou Sanno, i ɲanta a fo la le ko, haa, airport o fele, moolu maŋ jii jee, bari tiiɲaaroo be deema, ali buka jee fo. Miŋ ne i maŋ a fo n ye ko hoteloo maŋ loo? Miŋ ne i maŋ wo fanaŋ fo, Dou Sanno? A fo i ye miŋ na hoteloo maŋ loo, i ɲininkaa wo fanaŋ na. A fo i ye miŋ na bankoo la naafuloo ka kasaara, i ɲininkaa, bari i te i ɲininkaa la wo la de. I be moolu filindi kaŋ faniyaa la ka a fo ko, i ko ɲiŋ te ke la, a keta le. Bari ɲiŋ kee maŋ ntolu Gambia nafaa feŋ na. A ye Gambia tiiɲaa le. OIC ɲiŋ bankoo kaŋ a ye n tiiɲaa le, a ye n kasaara le. I ye moto luwaasi, moto 100 luwaasi Mauritanie, i be i joo la. I ye moto 100 luwaasi Sénégal, i be i joo la. I be driverolu joo la minnu bota Sénégal. I ye Sénégal la escortersolu luwaasi, i naata jaŋ, i be i joo la. I ye tabirilaalu bondi Mauritanie, i naata i samba, i be i joo la. Dou Sanno, i ke ka a fo n ye le OIC keta le. I ke ka banku diŋolu le ɲaawali. Banku diŋolu be diyaamu la, i ke ka wolu le jaabi. Ɲaatonkoo buka jaabiroo ke. Dou Sanno, ɲaatonkoo buka jaabiroo ke. Banku diŋolu la right le mu ka diyaamu, n ko, miŋ ne i ka diyaamu, i jikilatee le soto ali la karoo la. Ka camera loo ministersolu kaŋ. I buka a je banku to, Gambia koolaa, oppositionolu ka diyaamu, walla Gambianolu ka diyaamu, ministre ka funti ka i jaabi niŋ kamfaa niŋ fatiyaa la. Ibrahima Silla wolu. I ko i maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. Atelu be bankoo tiiɲaa la. So ɲiŋ bee taata naata. Taata naata, Gambianolu, ɲaatonka kuruŋo le be m bulu. N be wo ɲaatonka kuruŋo le bondi la. Niŋ ŋa Adama Barrow bondi, n na bankoo be stable la, n na bankoo be koreke la, n na bankoo be beteyaa la. Ali ŋa Adama Barrow bondi. Ali ŋa Adama Barrow bondi nuŋ. Niŋ ŋa Adama Barrow bondi, n na bankoo be beteyaa la, n be n faŋo soto la, n be niidiyaa soto la, n na bankoo be dookuu la, n na baluwo be sooneyaa la. 2026 kele ka naa, ali m bee ŋa a jendu ɲoo la, ŋa naa Adama bondi. NPP-nkoolu, NPP-nkoolu. Ntolu be bankoo la ɲaatotaa le noo kaŋ. Nte te politiki la de. Komi politikoo miŋ ka UDP le faasaa, nte te wo la de. Nte be politikoo miŋ ke kaŋ, wo lemu bankoo be taa ɲaato ɲaadii le. Bankoo be taa la ɲaato ɲaadii le. Ali ŋa deŋ, ŋa kuniŋ. Ŋa n na right loŋ ko nte le ka naamoo joo pour ɲiŋ bankoo pour a ye taa ɲaato. Ali ŋa n foɲo ɲoo bayindi kenseŋo la. Ali ŋa n foɲo UDP te ke la tentiŋ. Essa Faal te ke la teŋ. Hamed, feŋ, a tondi le. I ka a fo ɲaadii le faŋo? Doo i la président, candidate o tondi le. Sidiye Jaata te ke la teŋ. Ali ŋa n foɲo wo fo la. Halifa Sallah te ke la teŋ. Ali ŋa n foɲo wo fo la. N be miŋ fo la, i ye a loŋ ne. Bankoo ɲanta taa la ɲaadii le? Bankoo be dookuu la ɲaadii le? Bankoo ka dookuu naafuloo dammaa le la. Wo naafuloo ntolu taa ka duŋ muntoo le? Mansakundaa miŋ be jee, a be wo le ka a tiɲaa. Jamaa le mu mansakundaa la ɲaatonkoo ti, Adama Barrow. Woto ŋa Adama Barrow bondi, ŋa naamoo kendoo sindi, bankoo naata. Gambia be wo situation o le to. Hani saayiŋ n be a kaŋ, n be deemaroo ɲini kaŋ moolu bulu, minnu se n maakoyi noo ŋa kamoo sii moolu ye, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ. Moo wo moo se n maakoyi noo semboo to, naafuloo to, neŋo to, a be diyaa la n ye baake pour ŋa kamoo sii noo moolu ye. Moolu le naata noo ke, i lafita kamoo le la dinkiraa to. So n be lafi la deemaroo la baake. Kamoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta sustain na, a ɲanta ke la kuu labandiŋo ti, wo lemu sokowe ti, ka a wiide, n be lafi la ka wo le siŋ, wo le na n be deemaroo ɲini kaŋ. Niŋ lookari kamoo dammaa dammaa loŋ, n be taa siŋ na le. I be daameŋ niŋ samaa naata, niŋ i ye lookari kamoo siŋ, jiyo ka bula a kono le, a bee boyi. So woto n be lafi la deemaroo la pour ka sokowe siŋ, ka a concrete, i si a je, i se feŋo soto noo ɲaameŋ, a se sooneyaa i bulu.